quiet. Alla terra. No! Spettate mai! Id es schon nö pü bel co verer las stailas. Ma eu vez jent gnanc pü dastrusch quellas. Perquai sun hoz sül Mirastailas a Falera per ir davo la dumonda co guarda oura nos sistem solar. L'observatori Mirasteilas dai daspö l'on 2006. El vegn manà da voluntaris commembers da l'Uniun astronomica dal Grischun. E cun ün dad els n'hai fat jò quista saira l'astrofisiker Franco. Boah, Meischenhar! Che möbel! Oila, Marcus, ciao ti. Buona saira Franco. Che faivat qui a tuot? La nossa associaziun prova da declarar e mussar l'astronomia alla glieud, al pievel. Quel nara telescop, quel nos pli grond telescop, ein dals pli gronds della Svizra, cun quel guardins galaxias, chaussas ch'èn fitg tscheiras e da lunsch davent. E co vanza duas telescops, quels èn pli pigns, però doch eir anc dadetg gronds, cumpragliò cunter in spievel lung, u betg? E cun quels duas vurdanza plitost ils planets, la ligna. Pass gnir vera co che quai guarda oura? Oh, ti dastgas pruvar da vurdar tras. Eh, non vez nö. Eh, che è normal, ha. Varda ne da sen tschiel. Ah, è plein nüvlas. Plein neivlas, ha. Ins vein navot. E quel è halt minchatant uschia en l'astronomia. Però nus vain schon eir fatg bels maletgs. E schi da vurdar ein u duas da quels. Ah, fich jent. Ans velo? Ans era vurdar? Ah, jent. Guarda co che bel. Quella Andromeda. Che è una galaxia, la nossa vaschigna. Ella è veior forsa scu la nossa veia da latg, la nossa galaxia, è il object il pi da lunsch ch'ins veia digl. 2 milliuns e miez ons da glieisch. Ella es uschè dalöntsch davent da no cha la glüm cha no vezzain dad ella hoz es partida d'ün temp ingio chi nu deva amo gnanca umans. Illa tschera dad Orion vegnan creà nouvas stailas. La tschera da las medusas es üna nüvla gigantesca da gas chi'd es gnüda formada pro ün'explosiun d'üna staila. Eir otras galaxias, tscheras e planets observan ils astronoms dal Mirastailas. Also quist per mai propi extrem impreschiunant. Che es tia fascinaziun persunala cun tuot quist tema? Jeu schi blers bels maletgs, guarda da cantas steilas, cants planets, cantas galaxias chi dat lo, bellischem enorm. E naus, che faschans naus uschi pigns. E chi so forsa datti en tot quellas otras sistems er gl'aut chi varda giu sen naus. Fitg grev da metter avant to quellas galaxias, quellas stailas. Pudesses ti forsa declarar no ben a nos sistem solar? Cler, ins cumeivan u bel placat per declarar quel. Super, bien. Ossa Marcus, varda da co. Il nos sistem solar cun ils nos otg planets. Also essa süra che quista es la Terra, quaista no, il cotschen es il Mars e quel cularin es il Saturn. Hai, questa è raschun. Quel qua il sulegl, che è naturalmain in planet, u betg, là avanza co il Mercur, siva avanza la Venus, la Terra, scu t'hest schon detg, il Mars, il Jupiter, quel è il pli grond, il schef, a siva avanza co il Saturn, il Uranus ed il Neptun. Boah, quels però na schurma noms. Co t'ins tü adimmaint qua? Ja, ins so, il dat uschena sen tudestg ins ena Eselsbrücke, a quella canoscio sin galant tudestg, a quella nom mein Vater erklärt mir jeden Samstag unsere Natur. Ok, allura è provnia. Mein, Merkur, Vater, Venus, erklärt, Erde, mir, Mars, Jupiter, jeden, Saturn, Samstag. Uranus. Uranus, unseren, unsere, Unsere. Neptun, Natur. Precis. Tipptopp. Ma qui siamo ün. Che con quel? Ja, quel è un problem cul Pluto orlo. Quel era era net un planet, si von i pator el or della famiglia dils planets. Perche quai? Igl è la grondezza chi forenz e che però il motiv principal è ch'il Pluto, sen la sia veia entuorn il sulegl, traversa la veia dil Neptun e che dastg'ins betg. Sch'ins vot esser planet, esser part da quella famiglia da planets, dastg'ins betg far quel. Lura hanno buttà ora el. Han buttà ora el, ja. Ot planets in nos sistem solar e da qua che nus savain dai be sün ün vita, quai es nossa terra, ma perche dai be sün terra vita? Sch'i dat propi veta mo sin nies mund ei buc dil tut segir. Nus vein denton tochen oz mo anflau veta cheu ter nus. Perquei silla tiara dat ei las circumstanzas necessarias che nova veta sa seformar e surviver. Per ch'i sa da veta drovi aua en fuorma liquida. Alla tiara ha l'endretga distanza tiel sulegl per ver quella temperatura. Bo megna datier, e scho è che l'aua svapurisescha, ed è bo megna lunsch naven che l'aua gela. Vitier ha la tiara ina atmosfera ideala, poia in mantì dad aria che schurmegia nus. Per l'ina avon radiaziun malsegira e gas toxics e per l'autra freina ella meteoroids e procura per in clima stabil. Tschels planets en nies sistem solar ein pervoi dalla distanza tiel sulegl u megna caulds ni megna freids. Ed ils biars han gnanc ina surfatscha dira, mobein ein mo o da gas. Aber scienziadas e scienziai enqueran vinavon, sch'i dat zaneuas egl univers sin in dils milliards planets, forsa tuttina zaneuas circumstanzas semegliontas sco tier nus, juhu! Ed aschia è veta. Franco, il sulai giova ün'extrem gronda rolla in nossa vita. Che es il sulai vairamaing? Il sulegl è ina balla da gas fitg choda, 6.000 grads, ed enorm bler pli gronda ch'il mund, che la terra. Ma quant grond? Sulegl, vieni da notte naus. Uschi grond è il sulegl ed uschi pign fiss la terra. E quant dalöntsch daventa quella? Och, detg dalunsch, i pains, il miglier fas ün po sport, da vas a spass giu da coidel, alura stop. Ok, super. Quant dalöntsch? Ma bger pi dalunsch, vonavant! A posan eir ün per meters. Oss è bun! Qua giò sul dalöntsch davent! Eh, che 150 milliuns kilometers! Che uschi dalunsch chi la gliegia otg minutas fin enter me. Ma quai voglio dir, che non vezzain las stailas ben il passà! Precis! Poss neir anavos! Wow. Also qua sun propi distanzas enormas e che chi dat eir impreschiunant, il sulai es jo eir üna staila. Ma quel vezzain eir il di, tschella staila es però bella not. Perche quai? Ja, sas Marcus, ti has detg che saja dalunsch davent ch'el sulegl, u betg? Aber las stailas èn anc bler pli dalunsch davent e cun quel è il sulegl enorm cler. Las otras stailas èn betg uschi cleras, cun quel veis ellas betg. Alch il pü bel per mai per ver la not sun stailas crodantas. Ma che sun quellas veramaing? Ina steila curdonta ei buc ina endretga steila, mobein in pign crap ni in toc puorla od igl univers. Quella particla sgola cun in enorm tempo viaden ell'atmosfera de nies mund. Entras la sfruschada culla aria vegn quei crap, ni il toc puorla, extrem caulds ed entscheiva ad arder. Ed aschia vesin nus ina sdrema ligionta el tschiel che nus numnein steila curdonta. Damai che quellas particlas ein il bia fetg pintgas, per part mo schi grondas sco in greun da sablun, cuozza quei fenomen e mo in pèr paucas secundas. E lu ei quei toc schon bargiaus avon ch'el setschenta sin tiara. Franco, avant hast tü dit che non nu vezzain las stailas perche il sulai es massa cler durant il di, ma ingio va il sulai la not? Il sulagl, el stet co. Igl è betg il sulegl chi vo davent, igl è la terra chi vo entuorn sasez. Guarda co schi facer quel model co. Ves co, co era la Svizra, co. Adesso fagians eir, adesso vegn schon noatsch dalla Svizra, oder? Adesso è la co davos. Al sulegl è angadegna co. El fa angadegna glieisch, però isch ussa dall'otra vart, allora es tscheir. Ok, e perche van alura durant la stà dis uschè lungs e clers e l'inviern es uschè stgür? Quella è la axa dalla terra e quella stat torta sin quella plana co. E pervia da quel datti las stagiuns. E sche la fiss betg torta, allora dessi nignas stagiuns. Ad ussa schi vurdagn ussa ins anc da no culla Svizra, co, veis, co la Svizra. Ad ussa veis la part digl nord co è un po pi stgeira. Che vot eir co sot aint il sid, co tel Nova Zelandia, quellas terras giu là, quellas han ussa bler daplè sulegl. Là è stat. Ad ussa gians in mez on, co voglian tuorn ed entuorn entuorn, adatg, adatg, il mond vign, la linea vign. Ad ussa ischans ve co, ed ussa veis la part dil nord, ussa daplè glieisch, che vot eir là è stat. Ed ussa poss far eir in mez de, fin che l'Australia vign ant il maletg, ni la Nova Zelandia. Ed ussa veis giu co, è schon en po pistgeir, els on ossa l'unviern. E la glüna qua, quella va eir intuorn al muond. E quella vo en eda al mais vola contuorn la terra e sa struoba bier anc en eda al mais entuorn l'agen axa. Also quella sa struoba co schi en eda al mais. Ed intuorn. Ed entuorn. E cun quel chi totas duas chosas von en mais, Muoss la degna la madema vart. Quist'on d'eira la glüna eir fich bler eir illas medias pervi dal svoul da la Artemis II. Co vezzast tü quella missiun? Ja, quel è sto cool. Sas, co sgulos da la terra antuorn la ligna, uschi da lunsch davent scu mai. Ed han fatg fascinantas fotografias da la part co davos, ch'ins veschi mai. Ed i pains co dat il fich bler da cattar or. L'univers es ür amo bler da scuvrir, ma per hoz vain almain sclerir la dumonda co guarda ora nos sistem solar. El consiste or dal sulai, ot planets chi viagian intuorn quel e glünas chi van intuorn ils singuls planets. Il sulai es üna staila da gas, circa 109 jadas pü grond e 150 milliuns kilometers davent da nossa terra. Dimensiuns chi sun enorm greiv da s'imaginar. Grazia a quista distanza nun esa sün terra massa chod e neir massa fraid. Uschè exista sün nossa terra aua in fuorma liquida e tras quai eir vita. Grazie fich Franco per declerar e muossar a no tuot. E sun sür l'univers ha üna massa da quintar amo, ma è quai attracziun pain? Giagna vultar. Forsa vanza cletg, was ein insatge. Ciao insembel. Ed in cass, sülla glüna rivessas da siglir ses jadas plü ot co sün terra. Causa cha la glüna es bler plü leva, es eir la gravitaziun bler plü bassa. Quai voul dir cha sün terra rivessas da siglir ün meter ot, rivessas sülla glüna da siglir ses meters ot.